Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas untuk semuanya. Jadi di pagi hari ini kita akan ikat barang di store, ikat toko nanti untuk dipasang. Sekarang mau keluar di bangunan karena hujan, mendung, gerimis. Jadi kita duduk store, ikat barang dulu. Ini pun masih tunggu ada yang di sini tak ada kerja, 2 orang main-main saja, tidak mau kerja. Ya ini tengok banyak Hanson. Nah, jadi kita pergi store, kita ikat barang. Oke, saksikan terus perjalanan kita, bagaimana keseharian kita, pekerjaan kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke. Barang-barang yang mau diikat ini toko shower setengah inci, ini toko biasa 3/4, ini nanti pakai polypipe. Ini toko besar ya, jeblos besar, dan saya kuliah, jadi saya bagian ambil video saja. Saya sini kameramen, tukang video. Oke, sekarang saya mau kerja dulu. Jadi ini kita ikat pakai seal tip atau white tip, kurang-kurang 30 pusingan. Oke, cukup. Ini saya ikat yang polypipe, itu ada 2 orang, dia kasih seal tip sama ikat stokok, dia itu yang PVC. Nah itu PVC. Maaf ya teman-teman, agak gelap karena mendung. Saya ikat PVC. Ini ada dalam store, agak gelap, lampunya cuma di belakang sana. Kita ikat dulu barangnya. Ini kalau 3/4 tak usah banyak-banyak seal tipnya, kurang-kurang 30 pusingan sudah cukup. Kalau yang 1 inci tambah lagi 5 pusingan, 35. Setengah inci lagi kasih kurang lagi 25, sudah cukup. Inilah aktivitas sehari-hari saya di perantauan TKI. Kerja itu plumbing repair service, itu pemasangan pipa peralon, pemasangan pipe, itu toilet, itu untuk WC nya, ada dinding, itu pasang tangki,
Rokok. Ini rokoknya kotak. Rokok 3/4, kita pakai kecil 3/4. 3/4. Kita ikat ini macam. Maaf teman-teman, agak bising karena ada orang cakap-cakap sendiri. Pakai ini custom. Oke, sampai di sini dulu kita hari ini. Jadi teman-teman kita ini orang Bangladesh. Ini kawan-kawan, ini teman-teman ini dari Bangladesh. Oke, sampai di sini dulu. Gambar selanjutnya besok kita pasang kalau tidak hujan. Terima kasih, jangan lupa terus dukung channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.